Korkanthi constituency Langlokso long pre ni phai ke thomar ni ke chengsi third football league championship ke bipon la so long Langlokso sport association amai phusar long iti konchun bang ronjing rungpi lapen aluhi man penang chitongdun Korkanthi mondol amai phu ke hai primeswar rungpi rat cyclem bang phu ke hai doloi inti VDC chairman ke hai kangbura rungpi rat cyclem bang phu ke hai bidaram be Lapen rat cyclem bang po ke hai sarsing hanse Langlokso ke ses klem bare ma ke hai longsing rongphar ex lem chairman ke hai birasing be sarkari kambura harsing kramsa Langlokso lems chairman ke hai sarsing timu atum pen chitong dunsi in samjin pen football khela sitame pajut ponlo Lapen third kitengsi football league championship khela ponalong Moonstar FC lapen Langlokso United FC la solong khela ke haipon la ke Moonstar FC Jirol pen Langlokso United FC 2 atom chipa haipon Langlokso pen kanton se report News 18 Difo Long pantai nai tong dun doi phanta dia chohang lo ini ke cengsia mes pulote thera kami sun kong lo yo open tin da vedet jo ni si kami khela ke jat pus tame sulingang kok popot nasi ponang nasi apor da du ono pot lamang ke la le mo an interview le than ponong na non ke la khela first opening match pan lagi ini tum Korkanthi VDC pansil masuk khela pini kabupon pang puji pan sinili hin pe ang pan opor pon lo kona pasal Bantu tulang Komite General Secretary Ake Hai Sar Dulu ini Rata Pino Bantu tulang Bantu tulang Ini semlong Parti Klaim Rapet dan akan pen Sokti Gendro Citong Dondo Ake Hai Ti Elang ni phanta radang na cepat cini mana cuni juga ini tolong parti yang berpet Ake Hai Sar di dalam de elang ni phanta radang na cepat cini juga Central Committee pen Ake Hai Sar Longsing Rokha alang ni phanta radang na cepat cini juga Association pen patir pipon Inteng thom men football league championship kini keceng siani lo lasi kini keceng siani lawan ke hinia tim pen kecepati pon dulu asal tim men ke Monistar lapente United Langlokso United ang bang si cepati pon lo lasi laso cepati long samjin pen
chunpon lo pasi bangso cepati long monistar tum gol gol hini pen rempon lo pasi bangso cepati amai long nil tum bang rapet Sudinong Korkanti Mondol Committee President Amai Pu Promisor Pi Lapente ilitum long na chitonong tu itum Mondol Committee General Secretary Intia Sang ke hai dole Intia Lapente ilitum long na chitonon dak langlokso SGB Kram sa sahu Lapente GB Hanse sahu Lapente itum along puthona chitonon tu KCS Central Committee members alangli rong persons tamido lasi langso pini kichapati long ke samjin pen si pini chunpon lo la si amsu si alang kumhan puthot pini kichapati ason thot ako pini ke chengsi lo la si alang tum tenana tim do pusipu la si pini pen hok ki jut an sistame samjin pen chunpor pro pusini pini la pini ki chengsi football match mate ke chengsi tim tum ke thelong teng prote me parpik pen meo kichapati la si muan sitame soning samjin pasi sepati pon tu sini li ning thepon lo pasi lalo football khela ke dake pini ke mena chatai lo mena ahemadunga fil si pati pon prang lo pasi la dak pensil itum asontina khela sitame mena hem adung pensi cheng pon se ho angsong district national pen state an lidunji thik sona thak football khela ke ke plangu hem mau sumar si thego ji pu kali apende duku hem sumar si thekte ji la pu kali non lang den word along sitame itum lang na ma ke plang nai ke america hen lo sitame america long bang ke word along ke khela ke theknai pu amen long bang ke hadak lang de sitame konane brazil nani argentina la bhaya adek ketaman long masi word along sitame first second position la khela pu football khela pu sitame atma position long dun ngasila lo nili pinil bangso match long dikheke kethek long ke hinia tim tum ke chapati sta melang mio ase pining samjin pensi ke chapati chun pon lo asini bangso ke chengsi langlokso men football league championship ke chapati long amai long lantan sini li nam theri bicham langlokso hawar dengke thom football men league championship Patirpi Bon nilitum Langloso Sports Association hin penlo si pini kadokawe tumhanta nili churu pajir ilitum alui sarpo chohang pen BDC chairman tapete Korkanti Mondol Committee chunbang pongchunbang tapente rat cycle mangpu kadokawe tumhanta pini nilitum Langloso habar long men football league championship long na itong report doi phanta ni churu perfect lo si pini khelabang la polo Moonstar la pente Langloso United. Semel Langloso United tumbang thek parpi ke joini si Munusar tumhan golni pen paremik lo. Je pini khela bang ke ing samjin ben sipu chunpon. Pini bang chengsi lo asi kado we Langloso ke parlopon sport association team club an ke total ke 16 ta do. Asi pini si cheng pon pena pen bang ke match ni dui. Asi mu ke bang phanta la pu som si mane samjin pen si chunpon pu sin ga do be ning khelo asi pen litum kachinghon sir honorable speaker KAC alangli na support pen si litum Langloso sport association da la pu son affiliated long dun asi alangli phanta ni suri kardom pajiro la pe churo lo asi pini an nam tham sin lam ta he pu chalo Penang itu pini ceng kan final ke mentu lama. nilitum final ji bang ke league khela pina pot la si ekta team long ekta match long ekta club long 3 bar khela ji point da neponji ase team ta do pick 16 ta do sopeng ke la si sab so por bang eni chaji khela bang ke semela inter club chengchia prang sin nilitum bang la so league bang ke pajur poliko